Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maungalanu lauava Lau Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maungalanu lauava Lau Samoa e matalasi. I le fita faafogafoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu, nai minute o lo o toe ona ta lea o le itula e 9. Ia faamalulu atu Samoa, pe afai o lena ua leva ona tapena mai lau tapuaiga, ia e mea manea ona i ai nai tau faafitauli laiti. Ia atonu lava, ia e tamua mala e pei o upu a le atunuu lau Afioga i le Taitaifono. E ua mala, ua mala, ua manu. Ah. Afio mai lau Afioga i le Taitaifono. Malo, faafetai Tapuala. Ou te manatu pe ia sili na fai se ta tatalo muamua e le i faia ta polokalame. O le mea lea, pei sa amata mai lava le mea o au tafeloa. A o lea ua ou vaai atu ua feoloolo lava le soo o ta polokalame lea kolosi. Kolosi, motumotu. Pe ia i ai se tiapolo lea pe ia i ai se tiapolo lea e maumau i totonu o le tatou. Ia ui o lea, ia malo foi faafetai i le aufaigaluega. Faamalo lava le onosai e leai lava se faiva e aunoa ma se maumau. O lo outou faiva alofilima, o lea foi na matau atu, ia, e le se manua i fale, o le manua i fafo. Ioe. E i ai foi nisi o ualesi faasalalau ua faapena ona fesoasoani i le faamotumotuina o le tatou polokalame. Ui o lea, ia, malo le tapuai mai, malo foi le onosai mai Samoa. Lenei foi vaega o le afiafi e talitonu ua tau manuia mea uma. Faiva foi ma galuega o lenei aso, ia, viia le Alii, faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, ua toe maua foi lenei mafutaga fiafia i lenei foi afiafi o le Aso Faraile, e faaiu ai faiva ma tiute ma galuega o lenei aso. Talofa lava. E ui lava ina luga lalo, ave i luga ave i lalo, upu ma tala e lalafo i lau Afioga, ae tumau lava lou soisoi ma lou laufoga fiafia. Ia, aemaise pei o le tali lava lea o lo o faatoafimaliea le maimoa mai a si o tatou atunuu. Ia, ua e silafia Tapuala, e pese ai foi le atamaiti. Se ata i le afa. Ia, o le a e lata mea la fai atu. Ia, Aua ne i e tutusa lou manatu ma le manatu o le faatauvaa. Ia. A, ne i tutusa lou lagona ma ia. Ia, o le mea lava ia, tilotilo ma vaavaai, apo le mea lelei, faatuatuanai le mea faaletonu. Ia ma tatou savavali i le alatanu manaia lea. O le mea lea ou te faafetai ai i lau Afioga i le Taitaifono, ia ona o lo o faafouina pea lou malosi. Manaia lau faasolo. Ia, ia, ia le alii. O vaavaai atu e. Na ta amata le vaiaso e mosooi, mosooi, a ua pocket le mea. E matautia Tapuala o le faasolo lenei na momoli mai lava e le itulagi lea i le mea e oso ai le la. I le Matagitagi, Aleipata Itupa i Lalo. Ioe, o le faasolo lea na faaula ai au i le aso e le afio atu foi ma tala atu aao o le itumalo e momoli atu i le tulaga aloaia le latou sui usufono fou, le afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua. Ia, ma lea sa matou faatasi uma i le aso. Malo faafetai. Ia, malo le... Pei o i ina lea e tau avatu ai se lagona lau Afioga i le Taitaifono. Ia, aua e amata mai o 25, ia, seesee mai, lea ua 26, le aofai o sui, a o lea ua oo i le 31. Ia, o le uiga o lau faamatalaga, ese lava le pao o le kiniapa la e pao mai o. O pao pau lua foi lele, ma lalau mai lava lenei, lalau mai lena. A o lea lava e aumai le faatuatuaga o le atunuu i le taitaiga a le Sao Faapito ma le lagolagosua a lau Afioga. Lea foi na matauina i le aso. Se i fai se tala i le feiloaiga ma itumalo e fa ia ua oo atu, e se mea Falealupo ma le latou sui. Faafetai. Ia, Tapuala e manatu o lea ua sila maimoa Samoa i le aso. O le aso o le aso na atofa ma taupule ai e feiloai fiafia uma ia le aiga o le Faatuatua, ia ma sui fou uma nei. Lea na manuia uma mai le faiga palota. Sa feiloai ai ma le itumalo Aleipata Itupa i Lalo. Ia, paia foi o sa ma faiga o le itumalo o le a le oo i ai se leo, paia e tumau. Afio atu ai le itumalo ma momoli atu le afioga i le sui usufono. Afio atu foi le matua o le itumalo i le Tuiatua Faanofonofo. Ia, ma le paia o le itumalo i ona tulaga faalupe, mai ao seia oo i ona iu. Ia, momoli atu le afioga i le sui usufono foi ia Faleomavaega, Titimaea Tafua. Ia, ou te le tau fai atu Tapuala. E le toe faafuluina le finagalo o le itumalo, leaga o lea ua afa e tasi ma ave le latou faatuatuaga. Ma o i, o lea ua moni ai upu na fai ma le aiga o le faatuatua ma le itumalo i le masina o Novema. Feiloaiga lea na fai. Na matuai tautino mai ai le itumalo le iuga o le faiga palota, ae le i faia. Ia, moni lava. Ia, na o ese mai lava ma lena foi aso ma le lagona o le mafanafana ma le itu taua pei foi lea faatoa uga'i mai finagalo o mea ua leva ona tagisa ai le itumalo. A o tulai foi i le la itu, manatua foi le itumalo lea Tapuala sa seei ai le uso matua o le afioga ia Faleomavaega, le afioga Tuiatua Faanofonofo. Ioe, ia ae uma ane le faiga palota, ia tele le mea na i tua o le faiga palota lea. Aua na ala, ioe, Loto i fale lava o latou. Ioe, na ala na malolo le Tuiatua Faanofonofo. O le auala foi na tapena e Tuilaepa ma lana vaega e fai le auala e faapau ai le Tuiatua Faanofonofo ia Tafua. Ioe, ia na oo foi lea faaaoga le tamalii lea ia Fiu e faaaoga e sau e o faatasi ma le Tuiatua Faanofonofo. Ae se silasila, ua e silasila i ai i le faamai la e maua ai oe. Ua e silasila i ai. O le faamai e le toe i ai se togafiti. Lau upu sao lena. Malie lava. O le ala lena, o le ala lena o le le toe taofiofi o le Tuiatua Faanofonofo. Ae alu loa fai le tagi mataupu. Ina ua silafia e le Tuiatua, o fea ni mea e aai faatasi, taumamafa faatasi, fafano faatasi, a la e i ai le au faalata. Moi lava. Ioe, feoai solo i tua o si toeaina o Tafua e faaleaga le palota a Tafua. Ioe, ia ae mimilo ifo, ia o le aualii lava la i o. Le ulupoo lava la. Ioe, ma le isi au ulupopo la ua ou vaai atu i ai. Tulou lava Samoa. Latou na, faafefea ona fai nei ituaiga mea faapenei? O lea e momoe faatasi ma afu faatasi, ae feoai tafisi tao ma tapega auupega e faaaumatia ai. Ia o le tali la lea ua aumai i le faiga palota laitiiti, o le tali lena a le itumalo i le lagolago Moi lava. ia Tuiatua, le Tuiatua Faanofonofo, ia ma le fale afioga o Faleomavaega. O le tali lena lea ua faasao i i. Manatua na matua malosi le alu a le tupe, aua foi o le Tuiatua Faanofonofo o le matou mafutaga, e le se tagata e fetamiai. E amio i amio faamatua. E le fealofaia foi upu. E tuusao lava. E le fiafia ai la le aualii la i o ia le toeaina. Ioe, e tautala sao foi. Ma o ia foi na le isi tagata na saini i le tusi lea. Ioe, e aveese le aualii fai mea valea ia ma tupu. Ia, a o le afio atu la i le aso, ia, ua faatini ai le faasaoga o le mea faufau ma le mea sese na fai. Ia lea la ua o atu nei momoli atu le faamoemoe, ia momoli atu le latou sui, le afioga ia Faleomavaega Titimaea Tafua. Ia, e le tau fai se upu i le afioga ia Titimaea. Ia, o le tamalii foi o le atunuu ua silafia, ma iloa lona tofiga, le Malo, aemaise le tautua Malo. Ia, ma a tala lona ganafa i le Palemene, ia, e tasi lenei tagata tapuai. O lona tuaa sa i ai faatasi foi ma lou tama i le taimi o le tau faufauina ma le matimatiina i le taimi o le toeaina o Tootooalii ia Tofilau. Taimi lena. Mapo le tofa. Taimi lena Tapuala o le mea sao lava lena ta o le vaega e puipuia ai aiatatau a tagata. Leaga sa malu tapuaaoina mea uma. E te le faalogo ia Tofilau. Lafo se upu. Faatiga ai se isi. E te le i faalogo ia Vaai Koloni ona lafo se upu faatausuai ai pe faifai se isi. Manua ai se finagalo. Le mafai. Taimi lena sa i ai le tama, le tuaa la lea o Faleomavaega. Faleomavaega. Ia, ae lagona lava le agaga faafetai. O le aso, o E o tala o alo. Ae silasila foi la e foi maimoa le atunuu i le faaaloalo. Mea lava lenei aua e le tau e tele fetu o le lagi. Moi lava. O iloa tupula. Ia. Le fesiligia foi Saleaaumua ma lona tootoo. Ia aua e eseese lava mau a le atunuu. A o le mau lava ia a Saleaaumua, o latou le uluai tumua. Ia o le pese lena na pese i le aso. Ma eu faaaloaloga a le nuu. Ua aga faatumua. E pei na ola i Amerika le failauga. Oh, tolu. E tama o le va. Oh, e le faakafa. Ioe. Ua fiu fengegoai e Saleaula nei ae faasaga mai lava le tootoo o Samoa. Ia, ui o lea, o le agaga o le faafetai lena i lenei aso. Ma sii atu le itumalo atoa. E molimoli atu le afioga ia Faleomavaega aua le faamoemoe. Ia, e momoli foi le agaga o le talisapaia ona o tu ma aga, aua e le taugofie nei mea. Moi lava. Ae silasila i ai le maau ma le milimisia i le aso. Faasopolia uma. Ia, faapena foi la le afifio atu o le itumalo Falealili i Sasae. Ioe, ia. Tofa mai. Maualuga aua le Aiga Sa Fenunuivao, latou tama mamalu o le itumalo, momoli aloaia atu le tofa ia Maiava Fuimono Tito. Ia, ma momoli atu foi aua sa momoli atu foi i si ona tuaa, manatua foi o le tuaa o le tama lea. Fuimono Faasopo. Io. Sa faipule foi. Io, a o Fuimono Faasopo o lona tuaa Fuimono o Lotomau. Sa i ai faatasi uma le Minisita lea, taimi o Tofilau. Ioe, Fuimono Faasopo i lona tuaa ia Fuimono Lotomau, Fuimono Lotomau ma Tafua, toeaina matua. Ioe. Ia, o le fesootaiga lena. Tusa o tagata nei ua omai totonu i le FAST. O sui faavae ia o le HRPP. Ia. Le isi augatupulaga lea ua foifoi mai. Ioe. Tusa o le o le third generation lea o le aiga lea o Fuimono Tito. O lona aiga lea, o tusa e lona tupulaga i lalo ifo o au. Ia Tito. Aua o lea foi ua uma Fuimono Lotomau lona alo ia Faasopo, ia lea ua sau ma tulou foi Fuimono Faasopo, ia lea ua sau ma tama Tito. O Fuimono Tito. Ia ma eu foi faaaloaloga Falealili. Ioe, i le agaga lava ia ma le agaga faafetai. Ia, ua e silafia le itumalo lea, e le se itumalo faigofie. Leaga e le i sao ai le tatou vaa i i. A fua nei i le mea lea na manumalo mai le sui o le HRPP lea sa i ai, e i le va o le 80% o le itumalo, no i o. O le Lanumoana. Ioe. Ia, a lea ua uma ane nei le faaiuga o le faiga palota lea e i ai nei, oka. Ia, o le 80% lea na i o, o lea ua i i. Ae sau lava 90. Ioe. Ia, e faapena se lagona ma le taunuuga o le faamoemoe i le manatu foi lea sa faasolo, o le liliu lena o finagalo o le atunuu. Ae vaai foi i le mea lea na tupu i Aleipata Itupa i Lalo, o le mea lava lea. Ia. 80% o le HRPP sa i ai. Ae uma ane le faiga palota laitiiti, ia ua faapena ona 80% le FAST, ia faasolo i le isi pito le 20%. Ia, tatou mai i le paia o le Aiga Sa Tunumafono, ia, e ese foi le Aiga Malosi. Ioe. Ua e silafia foi e le i faigofie le faamasinoga foi lea Tapuala le Afioga ia Lagatiamanu. Ia, moi lava. Ua iloa oe na manumalo foi le Afioga ia Nonu, Lose, ia peitai foi o tulaga lava o le fesiligia o le amiotonu. Ia. Ia lea na toe tolopo ai ae toe fai le faiga palota la lea e fai nei. E le i malolo ai la, manatua matou te o atu i le nuu lea o Vaiee. I. Asa. E le i fai na ulufale le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I. E fai fai tapu. Fai tapu o le aualii la e taulamusa mai o e faasasa le. Matua ese lava ma le igoa o le Vaega Faaupufai. Ia, matau atu lava lea ma le totoa, ia, fai atu lava laia ia Laumatiamanu tuumalu. Aua e te faataumatatao, tuu e alu i le au le tafega. E saunia e le Atua le tolotolo o faamoemoega lelei, tatou te taunuu i ia pe taunuu. Ioe, vaai lava le aso lena o matou atu i Nuusuatia e silasila fua. O le faaaloalo uiga ese lea le itumalo. Ia ma le upu la lena e tetea uma tagata Vaiee palota ese. Lea foi na e vaai ifo i le fono lea na fai i Siuniu. Lea na manu le fono foi lea e fai se mea faapena. Ia a ua maua le tala nei i le afiafi, ua toe sologa manuia. Ia. Latou foi sa i ai tulaga o le mea faapena, lea sa matou faatasi nei o. A o i la i Safata, e faapena se lagona sa oo foi i ai mafaufauga. E sisi atu le matou fua ae ma lou vaai atu, ia, ua alu atu le solo a Vaiee. I, fotuai atu lava latou. Fotuai atu latou e o atu e auai i le faatasiga lea ua fai i Nuusuatia. Ia ae sau le iuga o le faiga palota Tapuala, e ova mamao palota a Laumatiamanu i Vaiee i lou sui o le HRPP. O le mea uiga ese lena. Ioe, ia e maeu foi le agaga ia faaaloalo o lenei aso. Sa sii atu ai foi le fala siigata i le aiga Sa Tunumafono. Ia, Pola, e le tauiso aiga o tupu. Moi lava, moi. Le aiga Sa Tunumafono, e tasi lea aiga e tolu i ai aiga e tausia le Ia. Tuiaana. Moi lava. E tele foi gafa ma fesootaiga. Ia, e fai mai foi latou ia, o le tama lea, e toala faaautau ma e toala faaautama ia Samoa atoa. Ia, fai atu tatou o ai i le aso. Manaia. Aua nei, aua nei ese se manatu o se isi, o lea ua, ia, le aiga Sa Tunumafono ma le Falefa o Gatanifa, aua Siulepa ma Togamau ma ona tua. Ia, na faapena foi na matou talisapaia i le aso. Ia, taunuu mai i Sagaga 4. Ia. Ia, e le faaitiitia foi le agaga faafetai i le masii atu o aiga e tolu, ia, mamalu ia Alosina, alo o Malietoa ma toe taufanua le Malietoa. Ia. Ia, ma le itu o le faletua Masaga. I, malo faialaga. A mea o le tamaloa, e tagata toe itu le tamaloa. I. Faialaga le faletua Masaga. Ia. Ia, tofa ia Luatua ma lona gautaala. Ia, e maeu foi Tapuala. Ioe, aua o le tasi lenei itumalo na matua matautia ai le taumafai o le nuu. Aua e le i faigofie. Moi lava. Na matuai e le i sao foi tatou vaai. Ia ina ua liliu le faamoemoe, ia oi sole, ua vaai atu, oka. Ia ua tulai mai loa la le mea la lea ua omai tagata i le va o le 90%. Ia. 90% sa i ai le lagolago mo le lanu moana. Moi lava. I le palota tele. Ia lea ua sau nei i le taimi lenei, ia oka. Ua moa atu. Ia ua 90% ua lagolago le lanu mumu. Ia, o itumalo na e fa na feagai i le aso. Ua toe taliu le sui o Falealupo, ona e i ai le mea taua la sa manatu e vaai mo lona itumalo. Ae alu e tapena mai, aua e silafia foi Tapuala, ia, o le aso Lua o le vaiaso fou faatautoga. Ia. Ia ma o le tulaga lena, a o le aotelega o le aso Tapuala, ia, na ou nofonofo lava ma ou faafetai i le Atua. Tele le tamaoaiga, tele le faaaloalo, Ia. tele le sosia o mea uma na lau mai le aso, palapala malo, o tupe o toga. Ioe, ia o le a le matou upu o le a fai atu? O lea lava e taumafai e fai le pao ma le vavao ina ia aua ne i tatou toe agai i mea ia. O le tapuala ua fai le tapu a le Kapeneta fou ma le Malo fou. So o se talaga auala, talaga auala laupapa, faleaoga, e le toe i ai ni faaaloaloga. Alu foi na o le Minisita e ana E alu ana o le Minisita o le galuega e fai talaga. Kapeneta atoa e te alu a oe e fai lau Matagaluega. E le toe i ai ni mea nei sa fai e ta'i mea ma uma. O fiu la taotaomia atu i le afiafi lenei, ia ona o lea faatoa ulufale mai ia sui usufono. Sui usufono, sui usufono mamalu. Ia, ma o lea foi sa fai le tali e le. Ia, ioe, manatua foi Sagaga 4 e 3 road show. Ae fai uma faaaloaloga. E le mama la. Ia. Saleaaumua 1, Falealili 1, a o i, e 3. Ia o le upu ana fai na taimi, e faigata na tali atu ne i mea ane foi ua soli le Tulafono. Ia. Ae palalau mai. Ia o le aso la lenei, o le tali la le Vaega Faaupufai lea na faatino mai. O le matou la talitonuga sa taumafai i ai foi lea tapuaga, na ona afifio mai lava, aumai sui fai se loto, fai le tatalo, ia ona toe taumavae lea. Ia ma le matou vaai atu, oi sole, e ta le 10 analeila ua le ofi. A le lata i le afiafi o tugu uta. Ioe, mai le 10 le taeao e ta nei le 4 le afiafi faatoa maea. Le tumutumu atu ma le gasolosolo atu o le paia ma le mamalu o itumalo, ia aemaise foi le paia o aiga o Paolo ma Gafa. Ia. Le valevale alofa ma le momoli atuga o le faamoemoe. Ae o le tapenaga ia Tapuala, ia e pei o le agaga lena, na ala ona manatu e vave momoli, leaga e tatau ona faataitai suki o kama. Mo latou fusiua. Io, e o atu e tapena lelei o latou laei, leaga e mafai talanoaga o faatautoga. Ia ma ave i ai tusi faamaonia e le Fofoga Fetalai, o le aso Lua o le vaiaso fou, ia o le fono tatalo muamua lea a le Palemene. Ia o le uiga la, e laei uma ai latou suti, ia ma fai le toniga aloaia a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ma le faamoemoe lava ina ia malamalama le taunuu atu foi o nai sui fou uma nei i le Palemene, Ia. ina ia o latou silafia le mea e fai. A o tulaga o le aso ma le faamoemoe e faaaogaina foi lenei avanoa, momoli atu ai le agaga faafetai tele i itumalo uma lava sa tatou mafuta i lenei aso. Ia faafetai i lo outou aao mafola ma lo outou foai, ma ia viia le Atua i mea uma ua tupu ma le faamoemoe o le aso. I lau matau lau Afioga i le Taitaifono, aua e le o se taimi itiiti foi sa i ai i le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le taimi lenei. O le uiga o le faamatalaga, pe na tutusa le vaaiga lea ua e silasila i ai i le taimi lenei i le fotuai mai o itumalo, ia ma le taimi foi o le la itu. Tapuala, ou te tautala lava i le ava ma le faaaloalo. O le gagana lea ua gagana ai le atunuu, aua pei o upu lava ia lea e felafoai. Foi lea e le tauisoina le mea o i ai le maualuga o Samoa. E le tauiso foi le mea o lo o i ai le tautala faatama ma le le mafaufau. Ia, malie. Ma o le taimi lenei, ua matua matau upu lava le atunuu. I mea uma lava o lo o faatino ma alu ai le savaliga a Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le sii lava se ta. Ia, moi lava. Ioe. A tulai foi e te tulai ma lou faaeteete ma lou poi vagana, leaga e faigata tele leaga o le anava lea a le Vaega Faaupufai. Malie. Tomua e te laei i lau faaaloalo, ae te titi i au tu ma au aga masani, aemaise lau faaeae, aemaise le tulaga o lou puipui ma le tausi, tausi mamalu. Ioe. I le tulaga lea ua ou vaai i ai i le tuputupu mai pea ma le faaopoopo mai pea o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua lea na ou fai atu i le ta talanoaga foi, na lesitala uma matou i le 24. Ia. See mai le Sao Faapito, ia, e le i mafai ona alu i lalo o le pati ona o lea sa tutoatasi. Tutoatasi le Afioga ia Tuala. Taunuu mai lena taimi mai le 24 i le 25. Ia. Mai le 25 i le 26 ina ua afio mai Tuala. Ia lea ua 26 i le 31. Ua e silasila la. O la e laa i luma. O i ina e te iloa ai o lo o i ai le faalele ae i ai le aumaitau a le atunuu. Mo'i lava, mo'i A lava. lea ua tino i i. La e silasila Samoa i le mea e agai i ai na latou faatuatuaga. Malie lava. Ioe, ae silasila la ma e vaai i le mea sa i ai i tai. Tapuala, o mea uma ia ua tutupu i le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le i faapena se mea na tupu i tai. Ioe, e le i faapena. Leaga o isi taimi i le muamua foi o lota oo atu, e ta te fiu ta te fai atu se tonu lelei, e palo lava. Leaga e i ai tagata foi ia e manatu e, ia, o ai alii tamaitiiti o le a sau fai sana tonu e le i. Aua o le gagana lena o lea e faaaoga. Faapena le lagona o fetuiai. Ioe, o le fetuiai lena na tupu mai i lou, lou term lona lua, ona ou iloa ina ua tupu le mea lena. Ou sau i lou term muamua ua amata. Amata ona i ai le mea lena o le mate atu mate mai. E ese lava le tala e fai mai ou luma, ese le tala e faatino i ou tua. A lea na tupu ai mea ia. E ua tupu uma ai mea ia lea na tutupu nei i faiga palota laitiiti. I lau la matau ma lau vaai i le suiga la e i ai tai, ia ou te le fai atu. Tapuala, e le i tutupu muamua. Sa i ai le taimi ae le i avea au ma faipule sa i ai le lagona na mai le taimi o le tootooalii ia Vaai ma le taimi i le aloalii tootooalii le aloalii ia Vaai ma le tootooalii ia Tofilau. Sa maua ai la le mea lena. A masii le atunuu, e masii tulatoa. A o foi le atunuu e o ona fuesina loloa. A o le taimi lenei, ia, na ua silasila atu. E le taitai lava feifeia faamatalaga. Tu mai lava tagata ia ma lana tautinoga alu. E le popole. Ioe, ae vaai foi i tai, tau fao pe sikilikiki le mea la ua alu. Ua le iloa po o fea tonu, po o fea o i ai le fofoga o alii. Ua le aloaia fetalaiga e le susuga ia Lufilufi. Ioe, pei au fai pe lima fai lau tusi. Ioe, ua le, ua le, ua fetaai faaloulemagao. Ua le iloa tonu po o fea le tagata e faalogo i ai. A lea ua amata ona manaenae i lau faalogologo ma lau vaavaai atu. A o lau lena molimau. O mea uma na ou naunau ai i lena taimi e faaleleia, e fai atu ia e mumusu. Ioe, fai mai aua le faia e a ma a ma a. O le tulaga le talitonuina. Ia, moi lava. Ia, lea la ua ou savali mai nei i i, fai le faamaopoopoga o le aiga, ma fai uma lava mea nei sa tatau ona fai. Ioe. Ia, o lea la, o le a la le tali lea e aumai? O le isi pine o lau saunoaga Laaulialemalietoa, feiloaiga ia sa fai mai itumalo. Aua o le lafoga foi lea na aumai i lau Afioga. Leai se mea la outou solia ai fua le atunuu ma itumalo. E le toe tau faailoa lo latou auvaa. Ia, a o le a sa outou tulai ai i lo outou manatu i le va feagai ma le atunuu? Ia, a o le taamilosaga lona lua lena alu nei, o atu alu atu ai foi latou i tua. Voilà. Aua lava ne i ai se tagata e tu ma sasau ia Samoa. Malie lava. O le anava lena ina ua amata ona fotufotu aiga Vaega Faaupufai. Aisea? E leai se isi e tulai ma fai sona loto e le i aumai le tofa Samoa. Malie. A o le tofa la Samoa Tapuala, e le talanoa i telefoni, pe talanoa i le ala. Ia, pe feau e omai. Ioe, pe feau e omai, aua o le mea lena lea e fai nei, e le aualii le la. O le a le mea na fai e le Aiga Faatuatua? Sa vavali le ala. Ulufale i maota ma laoa ma malaefono le atunuu. Talanoa, aumai avatu, aumai le tofa Samoa. Ma o le mea lena lea e alu ai i le taimi lenei. O le a le mea tatou oo i ai? E le i talitonu Tapuala. E le i talitonu e sao le mea lea na fai. O a upu ia na fai? O le a le mea latou omai ma nei mea mai fafo? O le a le mea latou omai ma tu ma aga mai fafo e fau ai le atunuu? O le a le mea tou te o ai fua e soli itumalo? O le a le mafuaaga e ala ai ona taulaulau fua nei mea? Matou e le manaomia ona fai na mea. Ioe, tautala matou galuega. O upu na lea e fai. E le i ai se, e le i ai se lagona ava i le atunuu. Ia, mo. O le atunuu na aumaia le pule. O le atunuu na aumaia mea ia tulai ai i le taimi lenei. Ia ma le mea lea, ta te apaapa atu lava. Le gagana. Le gagana. Le gagana lea na tele ai lava na ma feupuai i le Palemene. Ia fai atu e fai mai, soia le mapo gagana. A omai le Palemene e le uua faamili upu. Tapuala, e ese le gagana tuusao, e deliver le faaaloalo, ese le le migao ma le le mafaufau. Malie lava. Ioe, e te iloa, a e saunoa la fai sau upu ia e faaeteete. Ioe, e i ai le faalele, e i ai le matau. Ioe, a e lafo foi, ia lafo ma lou mautinoa o lo o i ai le atunuu lea e silasila mai. Ia o le mea lena lea e tupu nei. Ia ua a nei la? La e oo mai le taimi lenei. Ia, lea ua tatou vaai i ai, e le mapu. E le mapu, o la foi ua ou vaai atu Tapuala, o la foi ua toe sau le mea lea, e aua ne i talitonu mai se isi ia te au. Tapuala, o mea lava nei na fagaupu ai au i ou tuaa ma ou matua. Ia. Lea ou te tautala i le taimi lenei. Ma e le mafai, le mafai ona suia leaga o le mea na fofoa ai le olaga. Ia e iloa tu, ia e iloa savali, ia e iloa faaaloalo ma e tautala i luma o tagata. Ioe, ia e faaeteete foi, fesili mulimuli mai, ia muamua mai. Ma ia e vaai le tu ma le aganuu e folau ai upu ma tala aua le atunuu lea e faafofoga. Malie lava. Afai lava la e aoaoa nei tagata na o fugalaau lava ma fafaga ai, ia o le, o le a la ke Na o fugalaau lava mea kogi. Ia la ua e silasila i le taimi lenei. E fiu, e fiu Tapuala, e fiu e toe fia, aua o le isi lena taimi ua fai mai mea a le isi aualii, se pei ua fia sikaili mai le aualii lea i lau sausau Laauli. Fai atu, e le mafai, e le mafai, e le mafai ona latou faataitai fua i le mea lea ou te faia. Leaga o lau tautalaga ma mea uma lea ou te faia o le mea e sau mai le loto ma le fatu, ma o le mea na ou ola mai ma au. A o le mea la lea o le matutua ae toe ao. Ma e ese lava le original, ese le kopi. Ia. Ese le black and white. Ia o le mea la lena e tupu. Ioe, e fiu, Tapuala, a i ai ni tagata e ola faafoliga faapea, sili le o i Hollywood. O e nonofo ai o le mea la e kavili ai kifaga ia. Ia, moi lava. Lau Afioga i le Taitaifono, e pei o le talatala mai la lo tatou atunuu, lea foi e faafofoga maua Samoa, e le gata i le faamoemoe pei ona faasavali e le Aiga o le Faatuatua, aemaise foi o au polokalame ma lenei polokalama, le gagana o lo o aumai ma momoli atu ai mataupu. Ia ma e le tau selu atu e pei ona malie foi i lau saunoaga. Tuu atu loa la i le matautia la e fai mai o, ia e tautala tuu mai, a o le alii lea o le po lea e te saunoa i ai, sole, e pei e le se matai. Ah. Ia, ua oo lava i tagata lautele ua alu faasauea ai fua ma aga, a o lea e talanoa atu i mataupu e manuia ai le atunuu. Ia, ae ese le fiafia o le atunuu i lo outou feiloai. Ah. Ia, Tapuala e te iloa lava le tamalii i ona fua. Malie lava. Puna a le atunuu. E fiu foi lava le molemole, tulou lava le manuki e fia pelau. E na ona pelau e a o foliga na. Faapena le mea. O upu na a le atunuu. Ae ou te lagona lava ia, ia, ua leai se isi mea e toe tua i ai i le taunuuga lea ua tatou i ai. Ia. Ma ou te iloa foi Tapuala e le tatau ona toe maua se ta taimi ta te toe talanoa i ai. Moi lava lau upu. A ua uma mamao i luma tou tasi. Le uiga lena o lau tala. Ua leai lava se isi mea toe aapa i ai. Pau lava le upu la ua fai. O le tauloto lava lea na fai mai. E le toe talitonu se isi ia te oe Laauli. Ua malamalama Samoa i mea uma ma a uma. A o le mea lea e tupu, mai le 24 i le 25, mai le 25 i le 26, 26 i le 31. E ta te le iloa taualumaga o faamasinoga lea o le a loloma nei. E le o pe uma atu le 31 ae sau ai le 38. Ia, ae pei foi lele Tapuala, o le uiga lena. Ua leai lava se isi mea latou te agai i ai e talanoa mo le alualu i luma. Aua foi pau lava lea o le auupega la e fai i le taimi lenei, ia na o le tau o le pua ma lafo ma gagana leaga mai. Ae ua ou manatu Tapuala, ia ta talanoa i mea e manuia ai le atunuu. O a atinae o lea ua faataatia mo nuu ma itumalo, o a faafitauli e tatau ona tatou soalaupule aua le manuia o Samoa. A o le vaa le la, ia, ua iloa foi le taimi lea na tau mimilo ai foi ulu o le Titanic, ina ua iloa atu e le... Le mauga aisa. Faapena la le mea lea e tupu i le taimi nei. Ioe, ua le iloa, mimilo a la ua alu atu sao le vaa i ina. Ioe, o lea la ua tatou oo i le tulaga lena. O le Titanic, e le mafai ona toe mimilo. Ia. Ioe, e le mafai ona toe mimilo. Ma ua tuusao mai le aisa e fetoai. Ia, ma la ua tuusao mai le taunuuga. La ua tuusao mai le tuugamau le la vaeane le atunuu. Malo faafetai. Sa faatuatuai atu lua afioga i le aso i le feiloaiga mai itumalo. Ia, ae maua le tala o lea sa lua auai e faaaloalogia le valaau a le Faamasinoga. Ia, se i aumaia lau fo po o le a lenei mataupu ua a le a foi le mea ua lua oo ai luma o le Faamasinoga. Ia, ma o le faafetai i le atunuu, ia, ona o le tuualaloa foi o lua finagalo ae lua auai i le Faamasinoga e tali le valaau. Tapuala, o nei le aso na taupule ai amata le tatou faamoemoe i le ta 12. Ei. I le feiloaiga mai itumalo, ia ae faataunuu ane i le ta o le 1 e tatala ai le tatou aso. Ia. Ia ae valaau mai le tatou loia ia Miro. Ae ou te malie e valaau le afioga i le Tamaitai Palemia, o lea e toe valaau nei se ma mataupu. Ia aua o le mataupu lea Tapuala, ua uma taualumaga o faiga palota. E le i i ai se palota a le Sao Faapito. Ma i lalo o le Tulafono Tumau ma le Tulafono o Faiga Palota, e le mafai e se tagata ona toe ave le Sao Faapito i se Tulafono. Ia. Ona o le tulaga e leai sana faiga filifiliga na faia. E oo mai foi la ia te au, e le ausia e le sui na mao le 50%. E le mafai la e se isi ona faia se tagi e faasaga ia te au. Ma le tofa la ia Latinoa, e toatolu matou. Lea ua toe o le uma Tuilaepa ma le HRPP ma molitu matou e faaaoga ai le mea lea e faaaoga ai le Ofisa o Leoleo e fai tagi. O le criminal case, soligatulafono. E le o le palota, a ua ese le auala lea ua mimilo i ai le suiga o matou. Ia, sa taumafai lava i le auala e fofo mea ai le mataupu. Ona o lea ua matau, e le o se isi o latou la e avea le tagi e sue ai matou. Ese le tagata le faaaoga. O la ua faaaoga tagatanuu. Faaaoga tagata e le o ni tagata faipule, le o ni tagata foi e i ai o matou itumalo. Ma e le o ni tagata e aafia i mataupu. A ua faaaoga ai e sa avea ma alii mamalu o le Malo muamua. Ioe, tagata e toatasi lea lavevea uma ai matou e toatolu uma. Ia ona taumafai lava lea e suesue atu le auala se i vaai po o le a tonu uiga o nei mea. Ia, ae sau le tala a le loia a tatou, faapea mai, Laauli, o le tasi lenei Tulafono e tatau ona sui. Tulafono nei sa i ai, lea tuai lea i le taimi lenei. E tusa lava pe te sau au malele mai lou itumalo e le maua le afa au palota, e mafai lava ona sau le tagata faufau mea leaga, faaleaga oe i i. Lea la ua faaaoga i i. Lea ua faaaoga e Tuilaepa ma le HRPP e su ai matou e toatolu. O le mea la e su ai le Sao Faapito, Afioga i le Tamaitai Palemia, o le itumalo o Safotu. Ua e silasila i ai, e le o se itumalo o Lotofaga, a o le itumalo o Safotu. Na afio i ai e ala i le tulaga o le feiloaiga ma le sui foi lea a tatou na sau i ina o Uunga. O le tulaga la sa i ai, e le i manao le afioga i le Sao Faapito e ulufale i se maota po o se mea, ae sau le aveai a le nuu e fia feiloai. Ia o i ina lea e susu ai le afioga i le Sao Faapito. Feiloai ma le nuu. A le la ua molia ai. Lea ua molia ai. Ia, o le a le loloto se tala leaga o la ua i luma o le faamasinoga le mataupu. O au ia, o le road show a Falelatai ma Samatau na fai i Mulifanua. Ia, e leai sou sootaga o au lea e palota i Savaii. Ia, ae toso mai le alii leoleo malolo le i e fai le tagi e faasaga ia te au e uiga i le road show a le tofa ia Pau Ausami. Faapena foi la le atinu, toso mai mea i ia e faalavea ai. Ae leai ma ni sui o le FAST tu mai i. Tapuala, ua e silasila la i ai i mea lea e fai? E faufau ma faaaoga tagata o le atunuu. A o le mea sili lou mafatia ai Tapuala, O le leoleo le avea matou, se tino toto ma alu. Tau mai lau afioga. Ioe. Tau ia te au toe tau i le aiga o si ou toalua ma lau fanau. Ioe. O le faanoanoaga sili lena. Aua foi lea e matau atu lava, ua e silasila la oe i le mea lea e taumafai e fofo atu nei. Faufauga leaga ina ia fai ai pea, lea ua vaai mai lava ua taunuu le faigamalo ma ua see i maomalie, ae le mafai lava. O le mea la lena na ma o ai ananei. Ioe, na ma o foi. O le a ni fa oe i le matulalai e tali le faamasinoga, e tumu le faaaloalo. Po o le Palemia, po o au nei o le Taitaifono, na ma o ma te tulai e tali le fesili a le faamasinoga. Faaaloalogia le Ioe, faamasinoga. Lana foi le matulaga lena ma le sao faapito. Aua e taugofie faamasinoga e valaau e le alu atu se isi. Ia, moi lava. Faafia na valaau le contempt of court e le o atu. Faamaualuluga. O le tali lena. Ae vaavaai nei i ai ua faafia na valaau e le tulai i le pusa, ua matutu faafia na pusa. Ia na mai nei foi. Ioe, Tapuala, e tu lava ae tu ma le faaaloalo, leaga o le isi lea poutu o le faamasinoga. Na i totonu o le potu. Tali moliaga nei. Ia na uma loa, ia ma toe pefu mai loa. Ma tulituli mai loa vana foi le faafofoga a le atunuu. Ma te tulituli atu, ia ma le mao atu. Ia. Ua tumu le... Ua le ofi le Maota. Ia, ia, omai lava lea tapena, ia o atu loa, fai le lotu, fai le tatalo, tatalo le napogi. Ia ma o se aso fiafia mo Tapuala. Malie. 1000+ tagata ua tatala faatasi le anapogi. Ou fai atu ia Vaa o Ao, Vaa, le tatou mea tausami i le lava. Ioe, mea 1200 meaai ua 100%. Ia lea sa fai nei le taligasua. Ia ma o le tulaga lena, ma mai loa le faiga faamasinoga, ia o atu loa i tafa uma, na faaiu mai nei i le tapuniga aloaia foi lea o le mea lea na fai i luma o le Fale o le Ao o le Malo. Aua le 16 aso o le sauaina o tina ma tamaitai. Ia ae ou mei au ou te alu atu e fai isi fonotaga i le vavao Malo i fafo. Ia, ou tulituli mai loa le ta polokalame. Malo. Tele lou pisi, ae faafetai o lo o maua pea lou avanoa e te afio mai ai ona o le tatou atunuu o lo o maimoaina le tautua a le EFKS TV. O le aso lea na faagata ai ia tagi foi ia faaulu i faamasinoga ia o palota, by-election. Ia, po o le a se fuafuaga ua... Aua e pei o lea foi e faapea mai le lafoga, o lau Afioga lava lea e te kuleia ia latou nei e susu ia ua manumalo ma ave tagi. Ia, ae ou te iloa o lo o i ai lava le uta ma le tofa ia i latou na o i le faiga filifiliga e fai ma sui o le Vaega Faaupufai. Se i aumai sou finagalo i le mataupu lea. Tuala, e te le nofo filemu pe a ua iloa e ai se mea sese e tatau ona faasao. O le mea sao lena, afai o le latou matau lena, sala ina matau faapena. Leaga ua lava mea sese ia na tuu e o muamua. Enough. Taimi lenei, faasasao mea. Leaga a le faasaoa loa i le taimi lenei, na tatou o pio ai lava lea. Aafia lumanai. Aafia lumanai. Lea e taumafai atu nei lava pei ona ta talanoa le vaiaso lea, le aso Lulu. Faasao le 10% lea. E le tuaunoaina le mea lea Tapuala. Faasao. Faasao po o fea e taoto ai. Tulou lava le faaiuga a le Faamasinoga. Tulou le faaiuga a le Faamasinoga. A o le mea sao lava ia e tatau ona faasao. O tagi na lea e ave i le taimi nei. O le tagi a Lolo, faasao le lola. Aveese le 500, 600 tagata ese la i totonu o le lola a Analua. O le a la le mea lena? Faasao mea. Faasao. Ioe. O la ua i luga o le Faamasinoga le tagi e toomata Nora. Faasaosao mea ia. Faasaosao. E le o sao le calculate ina e le Komesina o Faiga Palota o pasene. Ma e le tatau ona tuuaunoaina. Faasao. Ioe. O le lona lua o le tali a Toomata Nora, faasao le mea lea na faalalafi ai ia molimau. Ke au moloau atu lena mataupu. Faasao. A ua maua mai molimau fou. Maua mea na faalalafi ai tagata. Ioe. Sao. Tasi lena mea tonu. La la e aafia ma sui lea na faalafia. E aafia ai le sui na faalalafia. Ia, lona tolu, ia, na ua e silafia. Ioe. E le i mafai ona matou ulufale i le nofoaga i afioaga malie, ona o le vevesi foi ma le tulai mai o le nuu. Ia, o le a foi ua agai i ai ia le afioga ia Fata Ryan, ia atoa ai foi ma faalogo i le tulaga o le tau faasaosaoina o mea na. Ae pei lava la o le tolu lena, o lea e taoto i le taimi lenei, fa, lua mo tamaitai ma le tasi le i Sagaga 2. E le o se isi lava itu, o le taumafai e faasaosao mea. Ioe, o lea la e faatali le lima lea ia Fuiono, o i Sagaga 4, o Safata 2, o Falealili 2, ia ma Aleipata Itupa i Lalo, faatoa manino pe i ai nisi o avea. Ona matou tali foi lea. Ae o mea ogaoga lava ia na tutupu i sui tina, ia ma le tulaga o le lolo, o le lola, a lolo mataua, o ina le mamafa i ai le filifiliga. O le tulaga lava ia ia Sagaga 2, ia o tulaga tau faiga palota. Ina ia faamalamalama. Ma o le isi lena mea la ua momoli mai foi i le tulaga lea, o le faasao foi o le lola Sagaga 2. O lea na momoli mai e le susuga ia Fata Ryan. Ona e matau e toatele isi tagata o le auvaa, o le tonu i. Tulou foi le taua o Sagaga 3. Ae pei o le agaga lena ma le faamoemoe e tatau ona faasao. E le toe i ai se isi mea e tatau ona toe natia o le mataupu lenei. Aua a manino lelei pei ona talatala foi i le la vaiaso, o le mea lenei ua oo i tulaga o le filifiliga o tina, ua oo i le tulaga ua le taualoa ma le aloaia. Ma masagia. Ioe, ma ou te talitonu o lo o faapenei i ai le silasila a le Afioga i le Tamaitai Palemia i le ogaoga o le mea o lea ua tatou iloa le lautele ma le mafala o faiga faaiuga, uma le fuainumera atoa, a lea ua agai i tesimale e filifili mai ai tina. Ma o le tulaga lena o lea o i ai e faataunuu lava ia tulaga o tanu ia ua faasolo. Malo faafetai. Lona uiga la e, o lea lava la e agatonu le faaiuga a le Fofoga Fetalai e le faatautoina ia tina ia e toalua. A, lea ua aumai lana faaiuga. Ia, o lea ua ou vaai atu analeila, ae pei na ta taumatea i le Aso Lulu. Manatua foi le upu lea na fai i le iuga o le faiga Faamasinoga. Faamasinoga, seia taunuu le taunuuga mautu, certainty. Ia, a lea e le i faia. E le i certain le mea, a lea E le i certain le mea. Ae broken le mea. Tulou, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ioe, ua kolosi. Ua le popole. Ioe, ia ae mulimuli ane, ia, e le tau fai atu se tala i le mea ua oo i ai le afioga i le Komesina o Faiga Palota. Lona uiga la e le ulufale la tina ia e toalua i le vaiaso fou. Ia, o le faaiuga lena la ua aumai e le Fofoga Fetalai. E le mafai ona faatautoina seiavagana ua faataunuu uma faamoemoega o le faasaosaoina. A foi a sau loa le taualumaga ua taoto i le agatonu tapuala, ia ona fai loa laia. Ioe. O i la lea e tutupu mai ai, a le sao le amataga, ia, e tau la ona i ai le tagata e tulai e faasao le mea mulimuli. O ai la e faasao? Manu e le o tuua ia Tama le Maota. La i ai le tofa i le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ou te le fai atu foi. Ia, moi lava. O le tagata o le Tulafono. Ia, mo. Ia, o le Afioga i le Alii Loia. Leva foi ona auauna i le atunuu. O lea foi e i ai Tulafono sa na tausi le Tulafono, Komesina o Leoleo. E le faatamala la se isi. Afai la ua fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ia, e le tatau ona fesiligia e se isi. Malie lava. La e i ai lana tofa ma lana faautautaga. Ia iloa foi ua i ai ma le fautuaga a le Loia Sili. Ma e le soona faia tulaga ia. E ui lava ina leai se loia e na te fautuaina le Palemene, ia ae pau ia o avanoa e maua ai tulaga o le fesoasoani. Ae ua ou tatalo foi i le Afioga i le Fofoga Fetalai, se taimi ia faamautu lelei lona ofisa. Aua e tatau ona saofai se loia e tutusa lelei ma le tatou Loia Sili. e fautuaina le Palemene. Na le toe aapa mai laia o le Palemene i i, i le Loia Sili, aua foi o le Loia Sili na te faua atua Tulafono mo le Palemene. Ma fautuaina le Malo. Ma fautuaina le Malo. A oo mai la i mataupu e atagia ai le toe felavasai ma le fefulituaai, e manaomia e le Fofoga Fetalai lana loia faufautua faapitoa maualuga e pei o le Loia Sili. Ia manino ma malamalama lea. Faapena le iuga la na aumai e le Faamasinoga e ala i Le Ao Mamalu o le Malo. Ia tumatila, tumaoti, tu i le tulaga e manino ai ma malamalama le lē toe aafia ma tolofia lana tofa i ni faaiuga e toe fai. Ae pei o le lagona lena ua ou manatu ia te au lava ia, leaga na amata ona ta faatalatalanoa i le aso. Ia a o lea ua sau, ia e ese lou tofa poto Tapuala. Malo faafetai. Lau Afioga o lea ua matau atu i le tatou taimi faatulagaina, ia ae pei o ou vaai atu ua le misi lava se aso ma meaalofa faamatuu atu, aemaise o lea ua talatala la outou ato ponapona. Ia aua tasi lea pese o lea lava e lagi mai, e le taunuu lava a outou folafolaga, ia ma le miliona lava lea e taumafai lava e aumai i totonu. A o lea ua vaavaai atu, ua amata ona tufa ia, lea foi sa vaavaai atu i le aufaipisinisi, ia ma i latou ua faamatuu atu e le Malo seleni mo, o po o lea ua faagasolo tatou faamoemoe e le i uma le tausaga. Ioe, Tapuala, e le i ai ni taeao o le faigamalo filifilia. Malie lava. Upu lava lea, e ese lou vaai i le alofa o le Atua. A ua tele maanoanoa i mea ua tatou faatino. Moi lava. Ou te le iloa foi po o se saoasaoa lea, tulou lava, i se isi faigamalo e mafai ai ona fai mea uma nei. Manatua foi na tatou omai ua taatia le fuafuaga a le Malo tuai e tau i le 2040. Le plan ua uma ona faataoto. A lea la ua liliu nei i le alafua o le 2025. Lea e tapena nei e pasi e le Palemene. Aumai lelei lava le tatou faigamalo fou, tuu i ai le anava a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le mea fou lea ua tapena. Na matuai taofi i fafo o le faitotoa le tapenaga lena a le Malo tuai. Ae toe fefulisai uma le tofa a le faigamalo fou i ana faiga faavae fou. E manatua foi le mea lea na matou vevesi ai i le tefesite. Ia, malie. Ia, e le i mama lena aso. You know, i lou fai atu pea, o le a le mea e tau o le tefesite? O le tupe pau. O le a la le uiga o le tupe pau? O le tupe ua le maua ua gau. Ioe, ona fai lava lea o le upu na, o fea e sau ai Laauli ma lou mafaufau ma metotia? Ua keke'i. Tautala ma le faaaloalo. Tapuala, e eseese faleaoga na tatou aooga ai, o lau lava lea mau. E oo lava nei la, o lea ua faaulufale le tatou aiga i totonu ma le talitonuga o lo o lava le tamaoaiga o le atunuu pe a faasoasoa ma le tatau, faasoasoa lelei i mea manaomia muamua, priorities, ma faasoasoa ma fuafua lelei. La e lava le faasoa a Samoa. A o le mea lea na alu nei, ia ou te le fai atu. Alu i, alu kaga i, oso age i, kamilo atu i i, pue age i, ia opo age o. Ua le toe nei la se mea lena. Poloka uma. Ia, na ua e vaai i mea uma nei ua taunuu. Taofiofi uma mea na alu vale ai tupe a le atunuu. O mea na le tupu. Ia, ua e saunoa foi la i le tulaga lea ua faafesili mai ai. Ia, e pei o le mea lena. Tufaga meaalofa lea ua alu nei, ia, na muamua le la lua vaiaso na avatu ai le $2 miliona i agai i Faalapotopotoga Tumaoti mo nai aiga e lima vaivai. Lima vaivai. Ioe. Ia, sosoo mai ai ma le la vaiaso, ave le $5 miliona mo nai itumalo uma, nai tagata faipisinisi ua afaina latou pisinisi turisi. Ioe. Ia, lea e tapena nei le $10 miliona mo pisinisi laiti tauatiae. A o le aso Tapuala, ia, o lea sa ou tatalaina ai lau polokalame tau faatoaga, $2 miliona. 2 miliona e ave tonu lava e atinae ai faatoaga ma faiga faiva taulamua i tina ma fanau. Sa tala nei le 10 nei i le taeao. IFAD, ioe, o le atinaega o nuu ma afioaga ma nuu tua e tauala mai le faletupe o le lalolagi. Ia lea na ou vaai atu ananafi o saini mai foi e Mulipola le isi $5 miliona. Ia. Ioe. O fea la e sau ai nei mau mea tapuai? O lea faatoa fotuai le faigamalo filifilia, a le amata ona sau le mea i totonu. Ia, sau le tamaoaiga. E le vale le silasila mai a Malo mai fafo. Moi lava. Ioe, ua vaai nei ua avatu sao le tamaoaiga ma le manuia i aao o tagata, tagata pito i sili na latou manaomia. Pau pasese o vaa, 20% le pau o le eletise ma le vai. Le faasolo nei na saili isi mea tetele, fesoasoani mo falekomiti, totogi o tina ma tama pulenuu ma mea faapena. Tatou miliona tala poloketi lea faasolo. O ai la na te toe fesiligia nei mea tapuai? Malie lava. O la sana fai e i fea nei mea o le laulau mai e le moi, e le sao, e le taunuu. A lea ua tupu. Lea ua taunuu. Ua e vaai le faasologa o le mea lea e alu i le taimi lenei i le taumafai e ave po o le a le poloka o vaalele, po o le a le poloka o vaa. O le alu a le tatou koko malu lea e i ai tapuala e matautia. Ia, moi lava. E matautia. Ioe, i lau vaai, o au koko ia na toto i le 4-5 tausaga talu ai, ou te le i vaai se mea faapea muamua. Ma o le molimau foi lena lea i le aufaifaatoaga i le taimi lenei. Leaga foi lea ua tinou tagata. Ia, malie. A e vaai nei i le lagona lea ua i le taimi nei i le atunuu tapuala, ua le toe i ai se ola faalagolago. Tulai lava latou. Ioe, e fatu lava lau tala lea. Gataivai ma gautavai. Ua e vaai le auala laupapa lea na fai e le nuu. Fau e le nuu. Oi sole. Na ou vaai i le 3 vaiaso talu ai. Ua ola i le afi, a o la e sau lava le live a le nuu. Ua ou vaai atu, o le aai tuai lea. A la ia te au ata o le aai tuai sa i muamua. Sa i ai foi la le auala laupapa faapea, sa fau foi i na aso. Masalo po o le vaimea po o le 1950, le ata lea na ou vaai ai. Ia ma lou vaai atu na i le toe fauina o le auala laupapa lea, oka. Ia, o le lagona lena Tapuala. Aua foi o le lagona lea lea ua omai e le toe faatali le Malo. Ia. A, e le o toe faatali, o latou ta mai le vai, le vao, ta mai laau, lipi laupapa. Ia, ou te iloa o iliafi uma a le nuu. Sa ou vaai atu e leai se isi o faatamala. Aua tasi lea nuu na aafia i tulaga o le tufatufaina o iliafi ia na ave i le. Ua ua matua maua le i le avanoa e faaaoga ai. I lau matau Tapuala ma lau vaai, o i tonu lava le lagona faaosofia e toe agai ai itumalo e toe fau mea ia. Ua ou vaai ua taatia mai le mea ananafi. Oka, ia viia le Alii i le lagona o le pule mamalu a alii ma faipule, tupu mai e faleupolu ma le tupulaga. O le mea sili lena Tapuala i lau vaai i le sapi atu, i le lolofi atu o tamaiti, ia ma le tatou mea masani lea, tasi lava le leo, na o le faafeagaiga. Oka, ia, e le tau faafuluina le susuga i le faafeagaiga, ioe. O ia lena lea la la mua le artworking o le mea. Ia ma ou vaai ua savavali fiafia tamaiti gatai gautavai ma gataivai, taeele fiafia i le sami, a ua fua le galuega. O le ituaiga lagona na Tapuala a pau loa le tatou miliona, e ona ou fai atu loa lea. Pei lava o le valaauga a le pasese foi lea. O le vaalele fuafuaina mo le faigamalaga mai Salafai mo Amerika. Ia. O le ituaiga lagona lena Tapuala. Malie Aua foi lea ua ta vaai ua i ai le lagona o tagata e tutū faatasi ma galulue faatasi. Ae pei e faapena se lagona. O le mea lena lea ua tulai i si o tatou atunuu i le taimi lenei. O vaavaai atu i tusitusiga a nisi agai i le auala lea. Ia e pei e malie foi ae e i ai foi se feautau o lo o aumai ai. O la e fai mai le tusitusiga a le isi vaega, fefe, a, pe o le a tau fefe foi lele i le auala ia ua o ese. 40 miliona. A o laau o le vao. Kukua foi tama tatala. Oka. A le auala na fai e le nuu. Tapuala, e aua o le mea lena lea e tupu. O le mea e faatau i le $20, Ia. Ae uma ane ua 2000. Ah, o le mea lena o le taaviliga lena o le mea sa tupu. Ah, e aemaise tamai mea faatau vaa lava e na amata loa lena. E uma lena, e uma ona fai nei i le 2000, ae toe sau le isi pili faaopoopo, variation. O le tasi lena o faaigoa ai se isi tamaitiiti, le mea o le variation, a o le togafiti. Togafiti le mea lena e toe faaopoopo, ma alu ai lava tupe a le atunuu. Variation top up. A ua e vaai lea, sa, e, na ou vaai, na ou vaai i sususiga na, mai, ka fiolae foi pe aga o le blue kona lea. E uma ane le mea, e talanoa i le 40 miliona. Ia na o asi lava ma laau o le vao, ia fola i le auala. Manaia le atinae le afioga. Momoli le agaga faafetai i le paia foi o le itumalo, ia Palauli le Falefa, o le tofa faatupu ma le tofa faatamalii. Tapuala, o lau lea mau, o tatou lea. Ua ou vaai atu ua uma le galuega, ua uma le auala, ae omai ae tulai atu le aufaigaluega e fai le lotu i le nofoaga sa i ai le falesa muamua o le nuu. Ou te talitonu ua amata mea ia Palauli Falefa i le mea lea o le toe uunai o le mea sa tatou i ai. Se lako a le aiga la le poi se lako masima faamolemole. Se lako se mea le lako tauaga ma le lako tuai. Se mea le lako maku i koko. Ia, fetausiai. E la tatou toe oo i. Ae pei o le lagona na i lau vaai ma lau matau atu i le. Malo, faafetai. O lau fesili mulimuli lava leaga o lea ua taua foi ua manatu ua faatupu manatu nisi o le atunuu. Tei mai le la itu i le taofi o le vaalele, ae na muamua tou tei i le feagaiga lea na saini. Ia, pau lava lea o lau tuualalo, o la outou anava masani lava lea e masani ona fai soo. Ia, taatia mai. Ia. Taatia mai ia. Ioe, ioe. O a uma fautuaga, ia, lelei. Ae taatia maia, o lo o i ai le tofa i le Malo fou. Ioe. E le i laitiiti le taimi oka, Tupuala, luga ma lalo ma le tele o mea, ae tatou te tilotilo lava i le mea o lo o sau ai le mafanafana o le faamama-avega mo le atunuu. E le o se isi lava itu, e ui foi lava ina fai mai, fai mai, fai mai, o le fesili la, e totogi e oe le mea lea? A i ai la le tagata o outou e sau e totogi uma e outou le mea lea ae le amoa e le atunuu. Na aumai lea o le vaalele. Ia na aumai lea o le vaalele. Afai la o le tulaga lea e fai o la e i ai ka teugatupe la i o le UTOS. Na e malie ia le mea lea e ave lau tupe i o le mea lea. E fai se fono lena. Le uiga lena o lau tala, ae i ai auala. Saunia e le alii auala. Ioe, afai na saini pogisa e le Malo ua maea atu nei, ia, taimi nei tosotoso mai le tamalae lava lea tosotoso mai i. Ae pei o le lagona lena, lafo maia, taatia maia, ioe, ioe, lafo mai, lafo mai le faatuatuaga o le o i ai tui valea i faigamalo filifilia aua le mataupu. Malo faafetai. Ia, aumaia le toe saunoaga lau Afioga i le Taitaifono, o lea ua lamalama faaiu le ta polokalama. Ia, e le gata ia Samoa, le au tapuai, faapea foi le au lagolago o le Vaega Faaupufai, ia ma le faigamalo ua tu i le foe o le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faaiu se tala Tapuala i lou ava ma lou faaaloalo e avea ai lou leo e fai ma fofoga taumoli, Afioga i le Tamaitai Palemia, Sao Faapito, faapea foi le Afioga i le Sui Palemia, ia, Minisita o le Kapeneta, ia e tai foi le paia maualuga i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Palemene, faaaogaina ai lenei avanoa e molimoli atu ai la matou faamaisega. Ia. E ala foi i le tuua o le Malo i le foi sa tautua le Malo, le Afioga i le Faamasino Sili i le tele o tausaga. Ia, le afio o le Tama Sao ia Patu. Ia, po o le Afioga foi ia Tiavaasue, ia ona o le peau faamavae aemaise foi le finagalo o le Atua, ia ua tatou taumavae ai. E avatu le faamaisega a le Faigamalo e ala i le itumalo, ia e le toe tau faafuluina, tua ia Tofaeono, tainane foi ia Tama Sao ia Asi ma Patu. Ia, tainane le paia maualuga ia Fuata. Ia, le na ta'i ma Tamapua ma Manoniamanu. Ia, aemaise le paia maualuga o le tatou itumalo. Ia, i ona tulaga faalupea. Faamaise le Atua, ona o le valaau paia a lenei foi toa manumanu o le tatou atunuu. Loa lona soifua auauna, aemaise foi lana tautua toto i totonu o Samoa e ala i le Faamasinoga. O a ni mea na lelei ma matagofie i lona tulai mai ma lana tautua mo Samoa, ia viia le Alii i lona soifua auauna. O a foi ni ona faaletonu ma mea uma le tatou va faafeagai ai, ia, alu ia le faigamalaga ma ave. Ia foi lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faamaise i le faletua, i le afioga ia Tuitama i Liganoa, ia maua e oe le tina le lototele. A ia alofagia e le Atua, ia tatou taulu le faigamalaga a le tatou tama, ina ia maua sona nofoaga mau i le lagi. Ia ae tatou maua pea le onosai ma le faapalepale, ia ona o le soifua auauna o le afioga ia Patu, ua lava ma tele lona sao aua le tautuaina o si o matou Malo. Ia o le aso a taeao tatou feiloai aua le toe falelauasiga, ia ma le peau faamavae o le afioga i le ia Patu, ia ma tatou molimoli ai lona oliolisaga tumau. Ae pei o upu na e faaiu ai le tapo Tapuala, paia foi Paolo ma Gafa ma Aiga, tau aua le afioga i le Patu, aemaise le afioga ia Tiavaasue, ia o matou moomooga alofa na ma momoli atu faamaisega i lenei itula o le afiafi. Faafetai tele Samoa, nisi foi o aiga o lo o faapena ona afe i le malaga a le maliu ma le oti i lenei aso, faamaise atu foi le tulaga aloaia. Ae faafetai tele lo outou maimoa mai, lo outou silasila mai foi ma outou faafofoga mai lenei afiafi. Se upu ua sala, ia lafo i fogavaa-tele. Sala lava le tautala a le tautai e le atoa atu i lona vaa. A ia manuteleina le tatou alo atu, le faaiuga foi o lenei vaiaso i faiva ma tiute ma galuega, ia ma tatou taupule ai foi ma le vaiaso fou. Tupuola, maua lou malosi. O a foi le feagai pea ma le tatou Ekalesia, tautuaina le fatafaitaulaga e fia i totonu o le tatou atunuu, ia aemaise le ta TV. Ia, ta onosai, onosai ta mea faigaluega leaga ua vaai atu ua umi taimi o ta mea faigaluega, toeitiiti lava fiki se laki. Manaia. Ioe, ae ia tatalo i le Atua ia maua se faigamalologa fiafia i lenei afiafi. Faasoifua ia mai manuia Samoa. Le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Sui Taitai, le Afioga i le Minisita, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Taivao, ia i le saunoaga aua lenei afiafi, ia ma tali ai nisi o mataupu na fesiligia i lou finagalo. Taualoga foi ma se tautua i lenei vaega o le afiafi. Manuteleina lau faasausauga tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Tofa soifua. Soifua ma ia manuia. Soifua ia. Tak usah.